гэдэг. Өнөөдөр бид тэдгээр ухаарал харилцсан лекцуудын нэг болох 1991 оны 1-р сарын 29-нд Панама улсад англиар айлдсан манай дэлхийд юмс эсэргээрэн байдаг лекцийн 20-р хэсгийг багш шавын шүтэлчээр төлөөлүүлж байна. Any question? ¿Alguna pregunta? If not, then we can meditate or make some noise. Huh? Shall we meditate or make some noise? ¿Meditamos o hacemos unos ruidos con la música, parece? ¿Music? Music, yeah. I call it making noise. Same, noise. Shall we make some noise? They say music. Maybe, yes. Okay, if you like, Yes. then I will sing for you. Sí. Le pidieron que cantara. Canta, hallelujah. You want me to make noise? No meditation? One thing, play and no work. Always the same. Play, no, dice que jugar y no trabajar. Like children, always Como like niños. Él dice play. No, don't give it to him. He already talked enough. que la tenemos por un poco tiempo. Why you talk to me in Chinese? We are with you for so little time. How you So know? we would like Okay, make for you noise. to make noise. All right. Come. Everybody agree or no? I have to ask the whole group. Who agree, raise hand. ¿Quién está de acuerdo? Levanta la mano. Okay, make noise. Good. This is a song about a man who was a musician who played the flute excellently. Esta es una canción acerca de un hombre que era músico, que tocó la flauta con mucha excelencia. And every night he played the flute on the river on his boat. Y He todas was a las noches tocaba boatman. la flauta en el río sobre su bote. And now there was a very noble daughter of a noble family who was living on the riverside. Y una hija noble de In a una palace. familia noble estaba durmiendo cerca de la orilla del río en el palacio. And now she was in love with this man through his music, through his flute. Y se enamoró con este hombre a través de su flauta. And then she cannot tell because the noble family, you will not just say, well, I'm in love with such a, just nobody down there. I don't know his name or who was, so she felt sick. Ella no podía decir que estaba enamorada de un desconocido, así que se enfermó. And then so the parents took all care of her, but she did not recover. Y los padres la cuidaban, pero ella no se recuperaba. After a while, they have to ask the servant, and they tell the secret. Y ellos le preguntaron a los sirvientes y los sirvientes dijeron su secreto. Now the parents want to save the life of the girl. They invite the man to come and play flute for her. Y los parientes, para poder salvarle la vida a la joven, invitaron al hombre para que le tocara la flauta para ella. And they was prepared, if necessary, to marry, to get them both married. Y estaban decididos en hacerlos casarse si era necesario. Now, when the man come, and the girl, she heard the flute, and her sickness was gone. And then she went out to look at him from the, the curtain, behind the curtain. She looked at him, and her sickness is forever gone. Cuando oyó la flauta y lo miró a través de la cortina, se fue del todo su enfermedad. And then she goes out to thank him. Y ella salió para darle las gracias. Yes. And then the man is sent back home, and the girl afterward married, but with someone else. Y al hombre lo mandaron a su casa y la joven también la casaron después, pero con otro. Another noble family member. Otro de una familia noble también. Now, it is the man's turn to be lovesick, because after he saw her, he fell in love with her. Y ahora el músico también se
se enfermó de amor porque después de verla se enamoró de ella. But the girl was not in love with him anymore. She was only in love with the music. And when she saw him, he was so ugly that her illusion dream is broken. Ella estaba solamente enamorada de su música y cuando lo vio Sometimes que era like tan that. feo, su ilusión se desvaneció. Yes. So she married someone else and he became lovesick. Y ella se casó con otro y él se enfermó de amor. Now for many days later he cannot play the Flute. flute anymore, and then soon after he died. Por muchos días no pudo ni tocar la flauta y poco después murió. And then the girl learned of the story, Y después la joven supo del cuento and she was so sorry y tenía tanta tristeza acerca de esto. that she inquired about his remaining of his body. Y averiguó por su cadáver. And all his body was burnt except the heart remained like a precious stone. Y todo su cuerpo se había sido quemado, pero solamente quedó su corazón que parecía una piedra preciosa. So the family or the relative brought the precious stone heart to the girl. So here it is, what's Y left over. los familiares del que murió le llevó el corazón de vuelta piedra preciosa a la joven. And then they made a cup out of. She was so much touched by it, and she asked for it, and made it into a cup to drink tea. So every day remember him, to be Y- close to him, so to comfort his soul. Something like it's supposed to be like that. Y del corazón hizo una copa en el cual podías tomar las bebidas y recordarlo siempre. Y pues le daría confort a su alma. But when it made into a cup and she poured tea inside and she saw him inside, a miniature picture of him on the river, on the boat, and playing the flute. Y cuando puso el té dentro de la taza, pudo ver un retrato en miniatura de la persona en la misma forma como tocaba en el río. Mhm. So she was very touched by his faith, by his love, and she cried. Ella sintió mucho sentimiento acerca de su amor y su fidelidad y le salieron lágrimas cuando pensó en eso. And then when her tears dropped into the cup broken into powder and end the story. Cuando su lágrima cayó dentro de la taza se rompió y se volvió polvo y así terminó el cuento. Probably he's liberated. Probablemente se liberó. So it sounds the song like this. Yeah. The music is very nice, La música es muy linda and the sound is also very nice. y la música y la letra Yeah, I también. mean the words also very nice. Yes. And I cannot translate one by one because it's also beautiful, and if I translate, it's something like that, but it's so beautiful the words. So please linda la excuse me. palabra. Okay. So beautiful. No puedo ni traducirlo palabra por palabra. What did I say? He said to sing it. Just to sing. Okay. Yeah. Đêm năm xưa khi cung đàn lên tơ, hoa lá quên giờ tàn, mây trắng bay tiềm đàn, hồn người thôn thức trong phòng loan. Đêm năm xưa nghe cung đàn gây mơ, âu yếm nâng tà quạt, hồn gió đưa về thuyền, tưởng người trên sóng du thần tiên. Em dần lan, cùng nam thương mở vang. Em yêu ai bờ sông nhớ
thương ai trong đàn. Xa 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 rồi tan, cùng nam ai thở than. Ai thương em lộ vườn môi lúc khuya tàn cánh. Giữ khúc đàn hồn em thấy đêm mê. Ôi tiên đàng lời không mong ước thề. Đã thấy tàn đời không bóng xuân về. Khi tiếng ai dần xa, tương tư một khối u sầu. Đợi chờ trăng lên để tan hết thương đau. Mi em nước mắt hoen màu, tóc chảy ngàn sầu. Môi thắm còn đâu. Đêm năm xưa tương tư người hò khoan, ôm ấp bao mộng vàng. Cho đến khi gặp chàng thì đành tan vỡ câu chờ mong. Đêm năm xưa khi con thuyền lẻ loi, khi chót yêu người rồi xa cách nhau vì đời. Tuổi hơn duyên kiếp bao giờ nguôi. Đêm năm xưa ôm môi tình dở dang, chôn đầy sông hồn cầm. Ai chết đêm nguyệt rằm, nợ tình con đó chưa đến xong. Đêm năm xưa chưa nguôi lòng yêu ai, duyên kiếp trong cuộc đời đem xuống nơi thuyền đài. Để thành ngọc đã mong chờ ai. Em dần trôi, bao năm qua dần phai. Ai xuôi nên ngọc kia vẫn vương nơi lâu đài. Tay dâng lên một khay, tiêm trường chỉ là đây. Trong đêm khuya tiệc trà, vui bóng gia đình ai. Rót nước vào chợt thấy bóng gô la. Quanh chén trà thuyền trôi theo tiếng đàn. Có tiếng người vọng câu hát u buồn. Ai oán câu hò khoan, nâng niu một chén âm hồn. Mộng tình trăm năm nằm trong đáy ly gương. Xưa kia duyên chót phụ phàng, thiếp trả nợ chàng
nước mắt nảy dâng. Đêm năm xưa yêu dấu người xa xăm, nâng chén trong lầu buồn, thương nhớ nơi ngàn trùng, lệ sầu rơi xuống cầu hò khoan. Ôi duyên xưa ai đã trả cho ai, cho mắt rơi lệ rồi, cho chén tan tành đời, để thành bài hát ru lòng tôi. Trên đường về nhớ đầy, chiều chăm đưa chân ngày, tiếng buồn vang trong mây, tiếng buồn vang trong mây. Chim rừng quên cất cánh, gió say tình ngày ngày, có phai sầu vạn cố chất trong hồn chiều nay, chất trong hồn chiều nay. Rồi làm sao? Em phải ngồi gần mới được, đặng hai người dòm chung. Hả? Có không? Vậy hả? This one is a famous poem from a person called Hồ Zen from Vietnam. Yes. Este es un famoso poema del Vietnam. The poem is nice, but it's not good to translate. Es bueno el poema, pero no es bueno para traducir. Just to express somebody who is homesick, somebody's feeling who is homesick. El sentimiento, in the afternoon. expresa el sentimiento de alguien que está deseando llegar a su casa. When he saw the smoke from the country house and he saw the sunset. Cuando vio el humo salir de la casa de campo y vio el atardecer, And he remembered his homeland. él se recordaba de su tierra Yeah. nativa. We should also share the feeling, as we always feel homesick for our heavenly abode. Ese mismo sentimiento debiéramos también sentir cuando estábamos con deseo de llegar al cielo. Now if you want to put my record for sale or something, or to introduce the people, please put my face on it also. Otherwise, if somebody was in love with my music and then want to see me, and then the illusionary dream will be broken and will be bad for me. Okay? Please save my heart. Por favor, siempre pongan mi cara en la portada cuando ustedes Yes. graben mi música, porque Otherwise, así me salvan de yes. eso. Otherwise, I'm already too old, 40 years old, and if I get heartbroken again, it's too bad for me. It's too hard for me, okay? Yo estoy muy mayorcita, con más de 40 años de edad, así que estoy muy vieja para sentir que me rompan el corazón. But one never know when God wants you to be God broken. Maybe at 80. It will be Quizás a los terrible. 80 puede también ocurrir de que le rompan el corazón, no se sabe cuándo Dios quiera. There was a movie called Driving Miss Daisy, no? She was beautiful old lady and she was in love at 80 or something. And it was so beautiful. It was so real. Había So una nice. película de una señora mayor que manejando por la señora Daisy. También era bonita ese relato. There was another poem of in Vietnam described the love of the old couple. En una poesía en Vietnam se describía el amor de una pareja anciana. It goes something like 24 years ago, Dice así, como hace 24 años. and when we were young, one night we were together under a roof and we planned for the future. Hace 24 años, una noche estuvimos juntos y estábamos bajo el mismo techo y planificamos nuestro futuro. But then our future did not come true. Our dream did not come true. Pero nuestro sueño y nuestro futuro no se realizó. And then so each go each way. Y cada uno tomó su camino.
and get different families, yeah? Became two different families. Y creó familias distintas. And 24 years later, Y 24 años más tarde, accidentally we saw each other on a strange land, in a strange city. In a strange city. accidentalmente nos vimos nuevamente en una ciudad extraña. And then looking each other, both hair already white. Y ambos teníamos los cabellos blancos. And now to talk about old time, better we not to mention it. Y hablar de tiempos viejos, mejor no mencionar It's eso. too late now. Ya es muy tarde. But when we part from each other, our eyes would not leave each other. Y cuando nos separamos, no nos pudimos separar nuestros ojos. It seems like the eyes have tails. Parece que los ojos tuvieran colas Tail very long. muy largas. Okay. Now, I don't know if I will meet my 24 years before lover. No sé si encontraré a mi amante de hace 24 años. Now, don't tell this to many people. They'll think, what kind of crazy master you have. No diga esto a la gente, van a decir que qué clase de maestro loco tienes tú. Do you think? You think people think like that? ¿Cree que la Yes, gente yes, piensa they will, así? huh? And then you will say to them, yes, but we are also crazy. Sí, cree que la Todos gente locos. pensará así. Entonces tú le dices, también nosotros somos locos. Now, I tell you true, this life is very crazy. If we remain not crazy, we will be crazy. Y te digo una cosa, que esta vida es una locura. Y si nosotros nos mantenemos no locos, nos quedaríamos locos. Si no locas, Locos. we're locas. So we have to be crazy, yeah? You know the story about the king? Did I tell you? The king who drink the poison to become crazy? Yes, okay. Yeah. You Le know relaté everything. un cuento sobre un rey que tomó algo para también ser loco. Okay, now we sing. Dạo một chút cho nó đẹp. Câu á. Trên đường về nhớ đầy. Trên đường về nhớ đầy. Vậy là được đó. Chiều chăm đưa chân ngày. Tiếng buồn vang trong mây. Tiếng buồn vang trong mây. Vậy được không? Chim rừng quên cất cánh, gió say tình ngây ngây, có phải sầu vạn cổ chất trong hồn chiều nay, chất trong hồn chiều nay. Very nice. This reminds me of a poet in Germany called Hermann Hesse. You know Hermann Hesse? Me recuerda de Do un you have them poeta here? German alemán. books? Yes, Give me. yes. Me recuerda German de un poeta alemán, in origin? Hermann Hesse. No, Siddhartha. Poem of Hermann Hesse. No quiere Siddhartha, sino poemas de Hermann Hesse. Here is he say that how come all the sadness from thousands of years come to his heart today? Dice que como la tristeza de tantos años llega a su corazón hoy. And Hermann Hesse has also some similar saying Y Hermann Hesse tiene algo similar in German. en alemán. Something like Ach, Unglück und Traurigkeiten. Maybe something like that. I'm not really sure. You cannot translate? I Okay, cannot, forget. no. Okay, sorry. Only not here. Ach, Unglück und Traurigkeiten, sei ihr nicht von Gott geboren. Sei ihr auch nicht von Gott geboren. Wird aber kein euch haben, wohnt alle in meinem Herzen. Yeah? It means, the misfortune and the melancholy, also, or the sadness, or misfortune and sadness. El infortunio y la melancolía o tristeza. Are you also not born
from the Almighty. También no es nacido de nuestro Creador. But nobody wants to have you. Pero nadie te quiere tener. So you live all in my heart. Something like that. Yeah. Así que vive siempre en mi corazón. Understand? So it must have been really, really beautifully said that day. Así que él tenía que estar bien triste ese día. He didn't say, I'm very sad or I cry. He just said, all the sadness and sorrow, I'll say, resides in my heart because no one else beside you. That's beautiful. Dijo que toda la tristeza del mundo residía en su corazón. Because my German is not very good. I should read a book and then I recite better. Yeah, but it's beautiful, no? Ach, Unglück und Traurigkeiten, sei ihr auch nicht von Gott geboren. Will aber keine euch haben, wohnt alles in meinem Herzen. It's beautiful, huh? Okay, I'm sorry, Herman Hesse, if I recited wrongly. No, I don't think I can sing this song. It's beautiful, but try. Trên đường về nhớ đầy. I try. Chiều chậm đưa chân ngày, tiếng buồn vang trong mây. Chiếm rừng quên cất cánh, gió say tình ngây ngây. Có phải sầu vạn cổ chất trong hồn chiều nay, chất trong hồn chiều nay. Tôi là người lữ khách, màu chiều khó làng quay. Ngỡ lòng mình là rừng, ngỡ lòng mình là mây. Nhớ nhà trong khói gió, khói huyền bay lên cây. Trên đường về nhớ đầy, chiều chậm đưa chân ngày. Tiếng buồn vang trong mây, tiếng buồn vang trong mây. Forgive if some mistake, because we don't practice together. It's first time. All these songs I sing, I know, but I never sing them and never sing with him before. Perdone cualquier error, pero no practicamos juntos. Poco tiempo que tenemos de estar haciendo presentaciones. I suppose not to sing. People think a Buddha will not sing. Quizás yo no debo estar cantando, porque la gente cree que un Buda no debe cantar. People will scold me if I sing. But you always request me to sing, so give me trouble. Siempre ustedes me están pidiendo que cante. Esto quizás me trae problemas. Núi Vòng Tay Lớn là rừng núi Giang Tây hả? Con có bài gì Việt Nam? Từ người đã đi trên non cao, nay đã về trên đồng ruộng sâu. Okay. Bye-bye. The other day you listened to the music of the three
songs of the woman who became, who waited for the husband and became stone. Yeah? Today we have the whole musical. El otro día escucharon la música de la señora que se convirtió en piedra. Cantamos 3 canciones, ahora tenemos la canción completa. But I don't like every song, you know? I don't like all the songs. No me gusta cualquier canción, pero siempre van a decir que estoy cantando la misma Because canción. I only like this classical music. Solamente me gusta estas músicas clásicas. I know many more songs when I was younger, but they're all kind of, I love you, why you don't love me, Conozco muchas canciones, pero es de cuando yo estaba más joven, pero siempre todos dicen, yo te quiero y ¿por qué no me quieres tú? You know it, huh? Some songs also classical, but not that good. Yes. Hay algunos clásicos, pero no son tan buenos. I can sing, but I do not like very much. Los puedo cantar, pero no me gustan mucho. Therefore, I didn't want to introduce to you. Por eso se los quería presentar. Not that I know only these, and not that the Vietnamese songs are only this. We are very rich in literature, poem, songs, and music. Somos muy ricos en literatura, poemas y músicas. Esto no es lo único, pero hay algunos que no me gustan. And there are many songs you have to sing with a group. Hay muchas canciones que hay que cantar en un grupo. Therefore, I alone cannot make it. Por eso es que yo solita no podría cantarla. For example, this one is also very nice. Por ejemplo, este. But must be many people. Pero debe cantarlo muchos. Yeah. Like everybody have to say very strongly, you know, the whole group will say, ha, hoi, ha, ai đi trên đường là dặm đường, đi mô mà vội vã, cũng là hò khoan, hò khoan. This many people have to say, ho, khoan. You understand? Okay, then you help me. If I say ho, you immediately say, okay. Many other things, not only ho, Dice que como lo tiene que cantar mucho y lo que ella acaba de repetir, hay que repetirlo el grupo, el coro. Anh ngồi lại chỗ này để hai người thấy cái nhiều cái có một bài làm sao. There are other things, not only ho, khoan. No es eso solo. Hay muchas otras cosas que hay que decir. But you are beautiful, you are lovely. Thank you for your cooperation. Never mind. I will try to make. Together you can. Ustedes son bellos. Muchas gracias por su colaboración. I will try to engage the two lousy singers. Voy a With buscar me, make 3. estos cantantes malazos. Y conmigo somos 3. Estos dos. But since you pay for nothing, so you should not complain. Yeah? Pero como no han pagado nada, no tienen nada porque... It's a very good thing. Ai đi trên đường là dặm đường, đi mô mà vội vã, cũng là hò khoan, hò khoan. Khoan khoan tôi mời là mời vào này, vui là họp đoàn hôm nay chứ là nay, hò khoan. Năm tê trong lúc sang xuân, tôi theo công chúa huyền trấn tôi lên đường. Đường màu sương đã lắm oan thương, đổi sắc hương lấy cõi giang sơn.
Tôi đi theo bước ai tình, đi cho trăm họ được hòa bình ấm no. Đèo núi cao nghe gió vi vu, mùi phấn son bay tới kinh đô. Anh đi trên đường là gặp gành, máu mau mà kẹo lỡ chuyến tình nước non. Cheat me, just stay there for nothing. Go.